Kalau kamu tidak suka saat hari sedang hujan tapi tetap semangat berarti kamu adalah orang yang spesial. Coba dengarkan kisah ini. Di sebuah kota kecil di Amerika, seorang tukang kayu muda bernama Mason bekerja sangat keras di bengkel sederhana milik temannya. Suatu malam saat badai ketika Oliver pulang untuk istirahat, Mason tetap tinggal bertekad menyelesaikan kursi untuk Mr. Delta saat hujan turun deras. Mr. Delta datang, kaget melihat Mason masih bekerja. Mr. Delta kemudian berkata, "Hujan ini cuma ujian kecil, Mason. Semangatmu lebih besar dari derasnya hujan." Mason tersenyum dia kemudian berkata, "Kalau aku menyerah karena hujan, bagaimana aku bisa mengejar mimpiku?"